Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vassaynal insane bi valideyhi hamalethu ummuhu vehnen ala vehnin ve fisaluhu fi ameyni en işkur li ve li valideyke ileyyel masir. Sadakallahul azim. Aziz musulmanlar, Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem büyük günahlar aqqında haber berip böyle buyurğan edi, Bütün günahlarnıñ eñ büyügi, Allahqa şirk, yani ortaq qoşmaq ve ana-babağa ürmetsizlik yapmaqtır. Bunıñ içün ana-babağa ürmet, sayğı ve boysunuv dinimizde Allah ve Rasulüne inanıp boysunmaqtan soñ kele. Bunı Rabbimiz Quran-ı Kerimde de şöyle emir ete, Biz insanğa bir tek Allahqa qulluq etmesini, ana-babasına da yahşılıq yapmasını emir ettik. Ankebut suresi sekizinci ayette buyura. Böyleliknen, yüce dinimiz İslâm ana-babanıñ yerini bizlerge kösterip, sayğı, ürmet ve itaatta Allahtan soñ kelgenini köstermekte. Bu emir ana-babanıñ milletine ve dinine baqmadan, itaat etmek kerek olğanını emir etilgendir. Olarğa itaatsızlıq tek günah işlememek içün mümkündür. Ana-babanıñ sözüni diñlememek, eger ana-baba seni günah yapmağa ite olsa, emir ete olsa mümkündür. Yani günah bir iş yapılmasını emir buyurğan vaqıtta bu işni yapmamaq kerekmiz. Amma qalğan bütün işlerde ürmet ve itaat köstermemiz farzdır. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde şu şekilde haber bere, Biz insanğa ana-babasına yahşılıq yapmasını tavsiye ettik, amma maña şirk qoşıp, maña ortaq qoşıp, başqa tañrığa qulluq etmeni emir etseler, olarğa itaat etme, olarnıñ sözüni diñleme. Ankebut suresi, sekizinci ayet. Yüce dinimiz İslâm ana-babağa yahşılıq yapmamıznı, canlarını ağırtmayıp, razılıqlarını qazanmamıznı, olarğa öz merhamet qanatlarımıznı açıp, er vaqıt olar içün dua etmemizni bizlerden talap etmektedir. Yüce Rabbimiz şu aqiqatnı Quran-ı Kerimde İsra suresiniñ 23-nci ve 24-nci ayetinde bizlerge anıqlap bere. Bir tek Allahqa boysunacaqsıñız. Ana-babañızğa da yahşılıq yapacaqsıñız. Eger olardan biri ya da ekisi yanında qart olsalar, olarğa uf bile aytma. Olarğa tatlı söz ayt. Merhamet qanatlarınen olarnı sarıp, böyle ayt, Ya Rabbi, men küçkene olğanımda, olar maña eyilik yapqanları kibi, Sen de olarğa merhamet et. Muhterem cemaat, musulman bir kimse ana-babası qartayğanda, daa da ziyade olarğa yardım qolunı uzatmaq kerektir. Nitekim, olarnıñ balalarımızda köstergen merhametli bizler içün pek büyük edi. Çoqusı vaqıt bizler içün gecelerini kündüz yapıp, özleri aşamay ve içmey ediler. Künümizde, yazıq ki, bazı evlâtlar öz ana-babalarına sayğısızlıq köstereler. Qartlıqlarında yanlarına kelmey ve olarğa baqmaylar. Tek miras dağıtuvı olğanda toplanıp keleler. Albuki olardan almaq degil, olarğa bermek mecburiyetindemiz. Yüce Rabbimiz şöyle buyurdı, Baqara suresiniñ 215-nci ayetinde, Ey, Peyğamber! Senden neni bereceklerini soraylar. Ayt olarğa, berecek malıñız ana-baba, soy-sop, yetimler, fuqare ve yolcular içündir. Allah yapqan er bir eyiligiñizni bilicidir. Ana-babağa sayğısızlıq yapmayıp, razılıqlarını qazanıp hayır-dua etmek ve hayır-dualarını almaq boynumızın borcudır. Olarnen yımşaq olayıq ve emirlerini yerine ketireyik. Nitekim, olarnıñ yapqan duaları biz daa ayatta eken qabul ola. Biz bunıñ eñ parlaq misalini hayatımızda yaşağanımızda köremiz. Künümizde ise ne qadar insan ana-babasınıñ razılığını, bağışlavını, hayır-duasını qazanmağa yetiştirmegen. Öyle ise vaqtımıznı hayırlı degerlendireyik, ana-babamıznıñ razılığını ve hayır-dualarını alayıq. Hutbemizniñ başında oquğanımız ayetniñ manasınen inşallah sözümizni bitireyik. Allahu Teala Luqman suresiniñ on dördünci ayetinde buyura, Biz insanğa ana-babasına yahşılıq yapmaqnı tavsiye ettik, çünki anası onı bir çoq qıyınlıqlarnen taşıdı. Sütten ayırılması eki yıl içindedir. Evvelâ maña, soñ ana-babaña şükür et. Qaytuvıñız maña olacaqtır, dep buyura Yüce Allah Quran-ı Kerimde. Allahu Teala cümlemizge öz ana-babamıznıñ qadrına yetken qullarından eylesin, birinciden. Çünki bir nimet, bir nimet vaqtında bilinir. Bir nimetniñ qıymeti vaqtında bilinir. İnsan vaqtında nimetniñ, Allahtan verilgen nimetniñ qıymetini bilmez ise, onı elinden ğayıp etkeni vaqıt peşman eter, kederlenir, amma çoqusı vaqıt keç olur. İşte anamızıñ yanımızda olğanında, babamız yanımızda olğanında çoqusı vaqıt qadrına yetmeymiz. Olarnıñ qıymetini bilmeymiz. Amma olar bu dünyadan ayırılğandan soñ, hele yaş olğan vaqtında, ananıñ ve babanıñ ne qadar seniñ ömrüñde eksik olğanını issetesiñ. Allahu Teala cümlemizge Allahu Tealanıñ bizge emir etken emirler doğrultısında hareket etmemizni, ana-babamızğa, evlâtlarnıñ da ana-babasına, işte, ana-babanıñ da öz evlâdına nisbeten güzel bir davranış içinde olmasını bizlerge, epimizge nasip eylesin. Hayırlı evlâtlar, hayırlı nesiller terbiye eteyik ki, yarınki künümiz garantiya altında olsun. Yarınki kelecegimiz garantiyalı olsun. Çünki kelecegimiz bizim evlâtlarımızdır. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sadaqallahul azim. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar, tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun. Muhterem cemaat, ava suvuqtır, onıñ içün saflarıñıznı sıqlaştırıñız, tepede yerler bardır, inşallah, tışarıda suvuqta cemaatımız qalmasın.